Umugambwe CNDD-FDD waje ufise intumbero yo kuramira abenegihugu haba mu mutekano, mw'iterambere n'ibindi. Bimwe mu vy'uwo mugambwe waje ufasha mu gihugu ni guhagararira igisata c'indero, uburimyi, ubworozi n'ubutungane. Vyashikirijwe na Pascal Ntahonzigamiye, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Isare, intara ya Bujumbura, kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 2 Ruheshi umwaka w'2025, aho bariko basozera imyiyamamazo y'umugambwe CNDD-FDD muri zone Rushubi. Umunyamabanga Ntahonzigamiye yashimiye abagumyabanga bose muri rusangi kubona bitavye ku bwinshi, aca bahamagarira gufata nkama amajambo ari mu ruririmbo ndangabuhizi rw'umugambwe CNDD-FDD, kuko muri rwo ariho bashobora kumenya uwo mugambwe neza. Aca asaba guhunda amajwi uwo mugambwe CNDD-FDD kuko waje guhindura vyinshi. Yarangije abasaba kandi kwijukira umugambi wo kugwiza umwimbu mu gutera igiterwa c'ivoka kuko gisigaye ari njabukamazi. Leta yaragarukiye ibidukikije ku mitumba itandukanye. Twasanze imitumba myinshi ivyiti vyari biri kuri yo barabiciye, ariko uno munsi murabona ko imitumba itari mike yambaye. Hariho n'umugambi kandi wo kugwiza umwimbu mu guteragira igiterwa c'ivoka, igiterwa c'icayi hamwe n'igiterwa c'ikawa. Ku bantu batabizi neza, ivoka uno munsi riri mu giterwa njabukamazi rituzanira amafaranga y'amadolari, amafaranga mvamakungu. Bene gihugu muri hano muri komine yacu ya Isare, mbere mu ntara yacu za Bujumbura, uwo mugambi w'amavoka turawijukira cyane rwose. Nagira ngo abahamagare batari akamu amavoka muyafate nk'igiterwa njabukamazi. Bibaye ngombwa, igiterwa c'amavoka kizosubiza agaciro igiterwa c'ikawa n'icayi. Rero umuhinga bishoboye uno munsi nuko aregeranya imbuto z'amavoka kugira ngo aziteragire, hanyuma ejo nawe mu myaka 5 iri imbere azobe ashora amavoka, kuko uno munsi isoko amavoka yarabonetse, ashorwa mu mahanga, bayashora hanze mu makontineri. Ibyo ubakira gace ni mu bantu bagendera mu ntara ya Butanyerera, ni mu ntara nshasha ya Butanyerera, mu ziya ntara za Kayanza, Ngozi, Muyinga, Kirundo za kera. Uno munsi hariya bimbura amavoka ku bwinshi, bagaca bayashora hanze. Ikiro c'ivoka, ikiro kimwe kigwa amafaranga arenga 7000 by'amarundi. None ivoka, ikiro c'ivoka aba ari amavoka angahe? Ntarenga abiri canke atatu mato mato, abiri meza meza yakwiza ikiro, mbere akanakirenza, ugaca uronka amafaranga 7000 ku kiro c'ivoka. Yumvira uwo mwimbu uze gushora amavoka ukaronka ibiri 1000, cugwizamo amafaranga uzakuba uronse. Rero tubasabe rero mwijukire ico gikorwa c'ivoka, ariko nikaba muyijukire hamwe n'icayi ku bari mu mitumba hashobora kumera icayi. Mw'ijambo ry'ikaze, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri zone Rushubi, Lucien Mbanjeryiza, yamenyesheje ko muri iyo zone abenegihugu batekanye kandi biteguriye guhunda amajwi umugambwe. Kabaye n'akaryo ko kwibukanya ingene bazotora hamwe no kwerekana abashizwe imbere ku ntonde z'abashingamateka n'abajenama ba komine Isare. Mwomenya ko ivyo birori vyahimbajwe ku civugo ngo tambukana intsinzi itagabanije, twigumire mw'iterambere rirama. Radiyo.